Aqbayli di rebɛa tɣemmar, leḥbab merra anda ma tebɣum tsellem-iyi-d, ad wen-d-iniɣ azul d aḥmayan, azul n lemḥibba, azul n tayri, azul n tdukli, azul n tegmat ass-agi ar ɣur-wen. Ass-agi aql-in di yiwet taddart s lferḥ d ameqqran i d-rziɣ ɣer taddart-agi, i d-rziɣ ar twacult-agi. Taddart umi qqaren At Jennad, Abizar. Ass-agi nusa-d ar yiwen s waṭas yid-wen i tessnem deg ttawilat-agi n l'internet, wagi d gma-tneɣ Muḥend Ḥamama, d yiwen i yettḥaraben ɣef twacult taqbaylit, d yiwen i yettḥaraben ɣef tmetti taqbaylit. Yefka-d udem yelhan deg ttawilat-agi n l'internet, yessken-d lemḥibba n twacult-is, d yiwen i neẓra d tmeṭṭut-is acḥal n tikkal, d yiwen i neẓra d yemma-s akked baba-s akked yessetma-s acḥal n tikkal, d yiwen i d-yettaken aṭas les conseils i tfamilt neɣ i twacult taqbaylit. Malheureusement, aṭas n lɛibad ur t-id-fhimen ara. Nekkni s Leqbayel, yak yenna-t-id Meɛṭub fell-as yeɛfu yerḥem, yenna-d nekkni nettmačča deg wagar-aneɣ. Nekkni madabina, le but de la vidéo n wass-agi, mi d-nerza ɣer gma-tneɣ ad t-nissin ass-agi, aṭas i t-yessnen zeg-wen, igad ur t-yessinen ara ad t-issinen ass-agi. Nekkni le but n dagla-nneɣ ass-agi ad nehder yid-s, ad nẓer amek i yettxemmim netta, amek i tettxemmim twacult-is. Ad k-d-iniɣ azul fell-ak a Muḥend, tanemmirt imi tqebleḍ rziɣ-d ar ɣur-k. Azul fell-am a Massa Cinit Zahra. Tanemmirt. Iniɣ s lferḥ d ameqqran ad kem-id-steqbleɣ dagi deg uxxam-nneɣ. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Axxam d axxam-im. Tanemmirt. Yal yiwet, yal yiwen i yellan d aqbayli, i yesseḥbibiren ɣef twacult, i yesseḥbibiren ɣef laṣel, i yesseḥbibiren ɣef les traditions-nneɣ d leɛwayed d wayen nesɛa icbeḥ. Ad d-iniɣ s lferḥ d ameqqran, merḥba yes-m. Tanemmirt-ik. Nekk diɣen wellah s lferḥ d ameqqran. Ça fait longtemps i nemtafaq ad nexdem la vidéo lwaḥid, mais ur yektib ara. Tikkelt d kečč occupé, tikkelt nekki, mais ass-agi yekteb. Ncallah ad nili, ncallah ad d-nefk lḥaǧa n lɛali, ncallah ad d-nefk lḥaǧa n lɛali i tmetti akked twacult taqbaylit. Bien sûr, ma nniɣ-d yella Muḥend, automatiquement tella Xedduǧa zdat-i. Akkagi tsuɣem tannumi, tsuɣem Muḥend akk d yemma-s Xedduǧa. Ass-agi ad m-d-iniɣ s lferḥ d ameqqran. Ẓerreɣ-kem deg les vidéos, tabaɛeɣ akk acu i txeddmeḍ kemm d mmi-m, ḥemmleɣ mi ara tettqeṣṣirem akkenni. Tefkam-d udem lɛali, parce que mazal tella la communication, mazal tella lmufahama gar dderya akk d warraw-nsen, d annect-agi i ixuṣṣen leɛwam-agi ineggura. Nna Xedduǧa, ad m-d-iniɣ tanemmirt imi tqebleḍ yakan rziɣ-d axxam-im. Ɛeslama. Rebbi merḥba yes-m, nefreḥ yes-m. Ad kem-iḥrez Rebbi. Ad ak Rebbi d ayen yelhan akk ad nxeddem akk, ncallah. Ad ak Rebbi ad ɣ-d-ɛawden akk imdanen n Leqbayel akk, ad ak Rebbi ncallah ad ɣ-tebɛen akk akkagi. Ncallah. Ad ɣ-tebɛen akk win yelhan. Ncallah. Ama d tayemmat, ama d aytmaten, ama d arraw, ama d lǧiran, ama ilaq ad mḥadaren akk, alli mačči ad tḥadareḍ kan arraw-ik neɣ ad tḥadareḍ, ilaq ula d lǧiran-ik ad tḥadareḍ. Ayen umi tzemreḍ lxir xdem-asen-t. Akka, d awal lɛali. Ɛeslama-m a yelli, merḥba yes-m. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa i tikkelt tis snat. Ad uɣaleɣ ar Muḥend. Muḥend, mi tkumaṣiḍ textareḍ ad txedmeḍ une page Facebook, textareḍ ad tesɛuḍ la page deg TikTok. Asmi d-décidiḍ ad textireḍ, d-décidiḍ ad tiliḍ d twacult-ik, d acu i k-yessawḍen d-décidiḍ ad teldiḍ la page, u ad teskaniḍ deg-s tawacult-ik, u kečč i tɛelmeḍ 100% belli timetti taqbaylit tuɛer ciṭuḥ i wakken ad k-id-tefhem? Di tazwara kan, ad d-iniɣ les réseaux sociaux taggara-agi d ttawil, normalement, ad nessexdem, c'est un moyen ad nessexdem i wakken on va passer des messages i yeɛnan timetti, yis ad nebnu aṭas n lecɣal, yis ad d-nesmekti ahat wid yettun ɣef wayen i icudden timetti taqbaylit. Ama d lecɣal i yebdan ttruḥun, ladɣa taggara-agi. Donc, nekkini xemmeɣ di ttxemmam-iw, le combat, le seul combat i ilaq ad nexdem taggara-agi, c'est le combat social, parce que ur cukkeɣ ara timetti ad taẓ ar zdat ma yella tawacult texreb. Ur cukkeɣ ara timetti ad taẓ ar zdat ma yella nxuṣ di ttrebga. Ur cukkeɣ ara les réseaux sociaux-agi, c'est un moyen i ɣ-d-ijemɛen, akka a Zahra. D'ailleurs, nemyussan s lqedder nekk yid-m, d ttrebga, d awal aẓidan gar-aneɣ i d-yusan i lweqt ass-agi, s ttawil n l'internet, kemmini ansa d-tusiḍ, nekk anda lliɣ, d tagnit i ɣ-d-ijemɛen, d les réseaux sociaux-agi i ɣ-d-ijemɛen, nuɣal d atmaten nekk yid-m. Donc, lukan yessexdam les réseaux sociaux-agi pour un but, nettemqadar deg-s, nhedder ayen lɛali, nsawal ɣef tdukli-agi, nsawal ɣef wayen yelhan, ɣef wayen ẓiden. Ass n wass-agi, timetti taqbaylit d acuddu ad ten-tcudd les réseaux sociaux-agi, mačči d amennuɣ ad nettnaɣ gar-asen. Donc, mi d-beggneɣ tawacult-inu, xas akken i ẓriɣ mačči d lḥaǧa isehlen, mais ur cukkeɣ ara belli d lḥaǧa ifuḥen, axaṭer ayen yelhan, d lmuḥal. Ayen yelhan toujours ad yili d asawen. Tawacult taqbaylit, neɣ tameṭṭut taqbaylit, Zahra, ar ass-agi n wussan, tuɣal d lɛib. Tameṭṭut taqbaylit tuɣal ur ilaq ara ad tt-id-nbeggen. Tameṭṭut-agi taqbaylit, xas akken i d nettat i yebnan tawacult, i yebnan taqbaylit, nettat i d lsas n uxxam, nettat i d lsas n tmetti. Ad d-iniɣ, mebla tameṭṭut nekkni, on peut pas avancer dans la vie, ur nezmir ara ad naẓ ar zdat. Donc, ma yella ur s-nefki ara azal i tmeṭṭut-agi, ma yella ur s-nefki ara azal i twacult-agi, ma yella tiwaculin-nneɣ xerbent, ur cukkeɣ ara nezmer ad d-nebnu timetti-agi taqbaylit. Donc, melmi ara ruḥeɣ nekkini ad sen-iniɣ i wiyaḍ nniḍen, ilaq ad nebnu tawacult-agi, ilaq ad d-zwireɣ nekkini deg yiman-iw. Ini-as win yebɣan ad iṣeggem, ad iṣeggem d iman-is. Donc, qbel ma yella s-iniɣ i yiwen, ur lliɣ ara deg yimdanen, nni as-iniɣ i yiwen, ilaq ad txedmeḍ ccɣel-agi. Donc, ilaq ad t-id-iwali xeddmeɣ-t déjà nekkini. Je suis sur le bon chemin. Justement. Syin i as-fkeɣ un conseil, i wakken ad s-iniɣ, ilaq imawlan-ik ad ten-tɛuzzeḍ, ilaq yemma-k ad tt-tqadreḍ, ilaq ad tili leḥmala daxel n twacult, ilaq ad tḥemmleḍ weltma-k, ilaq ad tḥemmleḍ gma-k, neɣ ilaq ad tḥemmleḍ tameṭṭut-ik neɣ arraw-ik. Donc, nekkini beggneɣ-t-id, sɛiceɣ-t. Xas akken aṭas, ahat, a Zahra, i k-tpoziḍ la question, akken yezmer lḥal tettbeggineḍ-d ayen ur tettɛiciḍ ara. Mi ad tettwaliḍ d ṣṣeḥ tawacult-nni tettwaliḍ akkenni, d ṣṣeḥ tella, nekkni nwala-tt, nwala-tt d ṣṣeḥ d tidet, nekk ass-agi rziɣ-d ar ɣur-k, walaɣ-tt, walaɣ lemḥibba i yellan gar-awen, walaɣ lmufahama i yellan deg twacult-ik. Ass-agi, akken i k-d-nniɣ, kečč tɛerḍeḍ ad tessekneḍ tawacult-ik, tɛerḍeḍ ad tefkeḍ les idées, parce que c'est vrai, leɛwam-agi ineggura, txuṣṣ mliḥ tdukli gar twaculin n Leqbayel. Mačči am zik, lukan ad nkumpari zik d tura, mačči kif kif. Ad uɣaleɣ ɣer Nna Xeǧǧuǧa dagi, parce que ma d-nehder ɣef zik, Nna Xeǧǧuǧa, zik d ṣṣeḥ tura llant les moyens. Tura kemmi ad tesɛuḍ xemsa setta warrac, ad d-tawiḍ xemsa setta teslatin, kul tislit ad truḥ weḥd-s, ruḥen warrac-nni, dayen ulac le contact d tyemmat-nni, malheureusement, mačči d ayen ara neffer, u mačči d ayen lɛib, parce que aql-aɣ nhedder tidet. Malheureusement, aṭas n tyemmatin i neẓra ttwaḍeggren, aṭas n yibabaten i neẓra nettwaḍegger. C'est le contraire diɣenna. Llan lwaldin ur d-ifhimen ara dderya-nsen akked teslatin-nsen, parce que diɣenna tameṭṭut yelli-s n medden, taqcict n medden, d la responsabilité, mi ara tt-id-tawiḍ axxam-ik, automatiquement ilaq ad tettwaḥader, parce que d lamana i tt-id-fkan imawlan-is. Nna Xeǧǧuǧa, ass-agi, gar twaculin n zik d tura, d acu tẓerreḍ, d acu i ixulfen? Xulfent akk mliḥ, mliḥ akk. S waṭas. Zik, tawacult a yelli, ur ferqen ara waytma-s ɣef waytma-s dɣa. Irgazen-nni tuɣen, ad qqimen waytma-s ɣur-s. Tamɣart-nni ad teqqim ɣur-m. Amɣar ad yeqqim ɣur-k. Ur ɛezzlen ara alamma sɛan tislatin. Nekkini arraw-iw msakit, arraw-iw, yerna arraw akk medden, mačči d arraw-iw. Win izewǧen meskin, akin ad yazleɣ. Ad ruḥeɣ ɣer wanda ara yezdeɣ. Zik xaṭi. Zik rebɛa, xemsa irgazen n uxxam, kemmini ad txeddmeḍ ccɣel, nuhni atna di ccɣel-nsen, ur teḥsiḍ acu xeddmen, ur teḥsiḍ acu, amek ara sewwqen, lbaḍna-nsen weḥd-sen, kemm sum kan tessusmeḍ. Ulac amalqi, ulac ad tceṭṭeḍ, ulac ad truḥeḍ ad tmeslayeḍ tameṭṭut n medden, qqim a yelli deg uxxam ɛebbi arraw-ik, tessusmeḍ. Zik axir wala tura. Tura ur d-nenni wara aql-aɣ contre tura, bac ad ɣ-fehmen watmaten, parce que bac ad ɣ-fehmen ara belli ur d-nusi wara nesmerki gar zik d tura. Nebɣa ad d-nini zik d lɛali-t, parce que tella lefhama, voilà, tella tdukli. Tella tdukli. Tura ad tafeḍ tawacult alma deg 20, 25 yid-sen daxel n uxxam, ttemsefhamen akkit, tetten lwaḥid, qeṭṭun-d lwaḥid. Tura d acu i nebɣa ad d-nini? Lweqt-agi diɣen d lɛali-t. Parce que c'est vrai, llant les moyens, voilà, yelha, d lɛali-t, llant les moyens, ad tɛiceḍ avec la famille-inek tamecṭuḥt, s lɣerḍ-ik diɣenna, s leɛqel-ik, mais toujours neqqar-d lǧiha-nni n lwaldin, twacult-nni tameqqrant i d-tekkreḍ akkenni, ça se fait pas, ad truḥ, nekkni d annect-agi i fi nebɣa ad nḥareb, ma ur nelli wara contre zik, neɣ contre tura. Muḥend, muqleɣ-d ar ɣur-k, i k-d-iniɣ, nekki ẓriɣ tamuɣli-inek ɣef tmeṭṭut taqbaylit, parce que ẓriɣ les vidéos-inek, ẓriɣ, dima tenniḍ-asen-d i yigad i ɣ-d-itabaɛen, tenniḍ-asen-tt-id yakan, tameṭṭut taqbaylit tura, d acu d-tẓerreḍ seg-s? Nekkini, tameṭṭut taqbaylit, nekk sḥassfeɣ snat leǧwayeh. Tamezwarut, sḥassfeɣ ar ass-agi n wussan tameṭṭut taqbaylit, ar ass-agi n wussan llant lecɣal i wanda tettwaḥqar ar ass-agi n wussan. Ma d-iniɣ, d waṭas ahat ur nettwafaq ara yid-i di ṛṛay, mais tameṭṭut taqbaylit ar ass-agi n wussan, mazal nufa-d awal-agi, argaz ayen ixdem yecbeḥ, tameṭṭut ayen ixdem yexṣer. Donc, mazal aṭas neṭṭef ciṭuḥ di leɛwayed-nni i ilaq ad nekkes. leɛwayed i yellan diri-tent, ilaq ad tent-nessinef di rrif, i wakken ad naẓ ar zdat. Di lǧiha nniḍen, nekk ad d-iniɣ tameṭṭut taqbaylit, i wakken daɣen ad tt-nɛuzz, ad teqqim kan d taɛuzzut. Ilaq-aɣ, d'une autre manière, daɣ di lǧiha nniḍen, ilaq ad tt-nṛebbi akken ilaq. Parce que xas ahat ad nessexṣer ciṭuḥ di ttrebga di lǧiha nniḍen, mais taqcict ma ad tt-id-nṛebbi, ilaq ad tt-nessexṣer di ttrebga ayen. Parce que akka i s-nefka azal d ameqqran, nenna-d belli tameṭṭut taqbaylit d nettat i d lsas n tmetti. Donc, ma yella nṛebba taqcict-agi, tameṭṭut-agi taqbaylit tettuṛebba bien comme il faut, donc, d nettat ay yuɣalen ass azekka ad d-texleq tawacult tameqqrant. D nettat ay iṛebbin dderya ass azekka. D nettat i d lsas s wacu ara tili tmetti-agi taqbaylit. Donc, nekkini, yal ass, si tura ad nqader tameṭṭut-agi taqbaylit, ur tt-nettwali ara d lɛib, ur tt-nettwali ara d lḥaǧ ifuḥen, ur tt-nettwali ara quand même d nettat i yessexṣaren, axaṭer aṭas melmi kan isehel-aɣ nekkni lḥal ad d-nini ad nwet di tmeṭṭut taqbaylit, neɣ isehel-aɣ ahat ad nwet deg-s, ad s-nini diri-tt. Mi di lǧiha nniḍen daɣen tikit, ilaq ur tessexṣar ara, parce que ayen nettwali sur les réseaux sociaux daɣen tikit, d ayen ɣef wacu nesḥassef aṭas, ma d-nini di ttawil-agi n TikTok, anda ara nwali tameṭṭut taqbaylit, ttrebga n tmeṭṭut taqbaylit, mačči tameṭṭut-agi taqbaylit, mačči d tameṭṭut quand même i yettekksen sser ɣef yiman-is. Tameṭṭut-agi taqbaylit quand même, xas ad tesɛu liberté-agi ɣef wacu nhedder, ilha ad tesɛu la liberté-agi, ilha à l'époque nufa-d tameṭṭut taqbaylit, a Zahra, ur tezmir ad truḥ ad teffeɣ, d lɛib ad teffeɣ, d lɛib ad truḥ ad tɣer, d lɛib, peut-être, ad teffeɣ ad truḥ ad d-teqḍu, d lɛib quand même ad truḥ ad tḥewwes akked urgaz-is. Donc, ass-agi n wussan, nufa-d tameṭṭut taqbaylit tḥella-d une certaine liberté, à travers wayen akk i d-iɛeddan. Mi di lǧiha nniḍen, ilaq ad tili une liberté conditionnée, anda ara tqader iman-is, anda quand même ur d-nufi ara tameṭṭut taqbaylit-agi i yessexṣaren lehdur sur les réseaux sociaux, ur d-nufi ara d nettat i ixeddmen n'importe quoi sur les réseaux sociaux-agi. Donc, tameṭṭut taqbaylit, nettɛuzzu-tt a Zahra, mais d'une autre manière, daɣen tikit, ilaq ad teḥṣu belli tella une liberté à une certaine condition. Ur d-nusi wara bac ad ntuci wiyaḍ, nekki d yiwet n tmeṭṭut ur yellin ara, ayen i iḍerrun akk akkagi deg TikTok, ur yeɛǧib ara, bien sûr, parce que tuɣal c'est une guerre gar watmaten, malheureusement, gar tlawin d yergazen. Bon, nekki weltma, à mon avis, ur ẓriɣ ara ad d-fkeɣ ṛṛay-iw, ncallah ad yettwaqader ṛṛay-iw. Mi twafqeḍ diɣen ṛṛay Muḥend, c'est vrai, neẓra leḥwayeǧ diri-tent deg TikTok, mais ad d-nini, la plupart akk i neẓra deg wayen n diri, d tilawin i yettɛicin deg tmetti nniḍen, mačči deg la société algérienne. Ccɣel ad d-nini am akken-nni ẓrant-d iman-nsent nitenti, par exemple, deg Fransa neɣ Kanada, attan tesɛa la liberté, texdem kullec. C'est vrai, la liberté tesɛa les limites, tameṭṭut tesɛa lḥeqq, tesɛa le droit, tesɛa, ḥemdullah, ass-agi tewweḍ ar waṭas. Neẓra tameṭṭut taqbaylit tesɣer s la robe kabyle, neẓra nefreḥ s yis, nzux s yis, neẓra tilawin mazal heddrent s teqbaylit, tilawin atenti deg les réseaux sociaux sɛant les pages ulit deg usegwi, ma sha Allah fell-asent. Neẓra tapilote taqbaylit, neẓra aṭas n leḥwayeǧ. Mais malheureusement, akka i d-tenniḍ akkagi, TikTok yessexṣer aṭas tamuɣli. Tamuɣli n lɛibad, mačči ḥaca Leqbayel. Même ad tafeḍ deg temnaḍin nniḍen, ad tafeḍ ak qqaren tameṭṭut tura ẓerrent-tt juste tecḍeḥ. D acu i ixedmen akkenni? D TikTok i ixedmen akkagi. Nekkni ass-a ur d-nusi wara bac ad nwet ɣef TikTok neɣ bac ad nwet. Wigi nenna-d d ttawilat n l'internet, jemɛen-aɣ-d, madabin aɣ-d-jemɛen deg wayen lɛali, u madabin a timecki ẓriɣ, nekkini, à mon avis, timecki ẓriɣ weltma-agi teɣleḍ. J'aimerais bien akk as-ketbeɣ message privé. J'aimerais bien, à mon avis, à mon avis. Parce que balak ad d-cuisiner Zahra, bon, d tameṭṭut i yettḥaraben aṭas ɣef tutlayt taqbaylit, i yettḥaraben ɣef weltma-s diɣenna, soit deg usegwi, soit deg les cas sociaux, soit deg tmuḍint, anda tella tmuḍint, ad nazzel fell-as, ad nawi l'équipe, ad nruḥ ad nexdem fell-as tmeṭṭut-agi. Mais par exemple, ad d-nini, nekki d l'exemple, c'est pas la peine akk bac ur s-tuciɣ ara, ad hedreɣ ɣef terwiḥt-iw. Ad d-nini, cuisine Cniṭ Zahra texdem lɣelṭa. Zeɛma ad d-nini, par exemple, yeẓra-tt-id lḥedd. J'aimerais bien i d-yekteb yiwen message privé, ma teṣṣeḥ tḥemmleḍ-iyi d weltma-k, ma teṣṣeḥ tẓerreḍ tameṭṭut taqbaylit d weltma-k, tameṭṭut taqbaylit ilaq ad teddu ar zdat. Parce que ass-agi d weltma-k, azekka ad teqqleḍ kečč ad tesɛuḍ tameṭṭut, ad tesɛuḍ yelli-k kan akkenni, ainsi de suite. Alors, Cniṭ Zahra, en cas texdem lɣelṭa, ad d-ikcem Muḥend ar privé, i d-ini wah a weltma ɛuzzeɣ-kem parce que tettḥarabeḍ ɣef teqbaylit, mais wellah ar txedmeḍ lhedda-nni. J'aimerais bien d-fkeɣ conseil, nekki d acu ara k-d-iniɣ. S lferḥ d ameqqran ad tqableɣ ṛṛay-ik. Mais malheureusement, ayen i yeḍran deg TikTok, deg Facebook, mačči akken i s-d-yewwi ad yili, parce que, bon, tura nuɣal nekkni s twaculin n Leqbayel, nekk ur ldiɣ ara TikTok zdat warraw-iw. Ilaq ad txedmem équipement, parce que c'est grave. Ḥaǧa ɣef acu nesḥissif aṭas. Voilà, teḍra twaɣit gar Leqbayel, nekkni d annect-agi nebɣa ad nekkes ass-agi, a Muḥend. Ḥaǧa ɣef acu nesḥissif, a Zahra weltma, maca nekkni tikwal, nekkni nesɛa yiwen n lkarakter di ciṭuḥ, ilaq ad nsiweḍ ad t-nekkes sur les réseaux sociaux-agi, ur ilaq ara ad nettnadi di lɣelḍ n lɣaci. Xaṭer xas yiwen ad ixdem akk aṭas n leḥwayeǧ yelhan, donc nekkni ad s-d-nettnadi kan anda yeɣleḍ. Mara lukan ad nettmuqul sur la positivité des choses, est-ce que amdan-nni d acu ixdem akk yelha, ur c-iɛbed ɣelḍ ara. Donc ça peut arriver, bnadem ad iɣleḍ. Mais ce qu'on appelle à chaque fois, xas gma-tneɣ neɣ weltma-tneɣ teɣleḍ, ad iqqim d gma-tneɣ d weltma-tneɣ. Parce que taqbaylit ɣef acu nhedder, c'est que ur zmireɣ ara a Zahra ad d-iruḥ yiwen tura ad ikkat deg-i, nekk ad ttferriǧeɣ neɣ je vais le soutenir. Ɛebd ara iruḥ nekk ad d-iwet i tmeṭṭut, neɣ i gma neɣ weltma taqbaylit, je dois le soutenir. Ilaq ad iliɣ yid-s, ilaq ad beddeɣ yid-s. Parce que taqbaylit-agi ɣef acu nhedder akkagi, d acu tt-ibennun? Ibennu-tt nnif. Nnif-agi d acu mi neqqar nnif? C'est parmi les valeurs i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ di tmetti taqbaylit. Nnif-agi ɣef acu nesseḥbibir akkagi, c'est que ur qebbleɣ ara ad iwet yiwen i weltma neɣ ad gma. Akka i s-ihwa, yessexṣar. Xaṭer lukan ad neṭṭef le concept-agi, melmi ara iruḥ yiwen ad yessexṣar, ad t-nergem, neɣ ad iɣleḍ ad t-nergem, neɣ ad s-yini yir awal, je préfère, je me désabonne. Je me désabonne, je vais passer, je vais le bloquer. Tout simplement, ur ttabaɛeɣ ara. Si au pire des cas ma yella walaɣ belli lɛebd-nni, bon, yeɣleḍ, ça arrive ad yeɣleḍ. Akka i d-tenniḍ kemmini, s-hedreɣ dans le privé, je vais lui donner un conseil. Mais ma walaɣ-t yettkemmil di leɣlaḍ-nni, je me désabonne, ur t-ttreggmeɣ ara, je vais pas lui répondre par des vidéos, neɣ ad nettnaɣ daxel, ad ttwinin lɣaci nettnaɣ, ass-agi n wussan, ad nettnaɣ gar-aneɣ sur les réseaux sociaux, au lieu ad d-nexleq tagmat gar-aneɣ, ad d-nexleq tiktiwin s wacu ara ndukkel gar-aneɣ, ad ndukkel sur des projets ara ibennun, akka i d-qqareɣ tawacult. Parce que nekkini, yal ass, a Zahra, j'insiste belli lukan ad nsiweḍ ad nqeɛɛed tiwaculin-nneɣ, ad tqeɛɛed tmetti-nneɣ. Ayagi akk nettwali yetteffeɣ-d diri-t sur les réseaux sociaux neɣ i tmetti-nneɣ en général di berra, mi nleḥḥu. Wagi c'est un résultat d'une mauvaise éducation à l'intérieur des foyers kabyles, daxel n twaculin. Donc ur nefki ara azal ameqqran i ttrebga-agi i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ à l'époque, parce que t-id-nufa ara yella, ixleq-d taggara-agi. Donc lukan kan les anciens, ils ont passé le flambeau. Mais, lḥemdullah, ass-agi, timetti-nneɣ aṭas ɣran lɣaci, fehmen, ffɣen, ainsi de suite. Ẓran comment la psychologie des enfants, amek tezmer akken ad d-nexleq ass azekka agdud yettqadaren, agdud yeɣran, agdud mi ara yeffeɣ ɣer berra, ad d-yefk ayen yelhan. S wacu ara nili fiers s teqbaylit-agi? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad nili ad nzux s teqbaylit-agi, au même temps, la société kabyle neɣ la société algérienne ad tesfaydi deg lɛebd-agi i d-tessufɣeḍ akka, kečči trebbaḍ-t-id. Ass-agi, akka i d-tenniḍ akkagi, ttawilat-agi n l'internet sduklen-aɣ, au même temps ferqen-aɣ. Akka tefkiḍ-id l'exemple, nekk yid-k nemyussan deg ttawil n l'internet, s leqder, s lḥerma, kečči d gma, nekk d weltma-k, kečči, voilà. Kečči tettpartajiḍ-iyi, nekk ttpartajiɣ-ak, nemɛawan i wakken kečč ad d-taliḍ, nekk ad d-aliɣ, parce que d ayen lɛali i d-nettak i twacult taqbaylit, mačči d ayen. Muḥend, nenna-d deg ttawilat-agi n l'internet, la page-ik tetteddu très bien, aṭas i k-yettqadaren, aṭas i k-iḥemmlen, aṭas i k-yettpartajin, aṭas umi yeɛǧeb wayen i txeddmeḍ. Deg lǧiha nniḍen, tella lǧiha-nni toujours ad tili, ad tekkseḍ akken i kra n lɛibad ur sen-iɛǧib ara lḥal. La manière amek i sen-tettrépondiḍ, amek? Ad d-iniɣ, a Zahra-nneɣ, nekk d'une manière, sen-ssawaḍeɣ sslam d ameqqran, yal yiwet d yal yiwen i yi-iḥemmlen, ɣef leqdic i xeddmeɣ ɣef twacult. Wigi nniḍen di lǧiha nniḍen i yessexṣaren, tikwal ahat akka i d-iṛǧem, ad d-iniɣ d arǧam i k-id-iṛǧem akkagi s wawal, neɣ i d-yini yir awal, neɣ acu. Nekk di lǧiha nniḍen, ad m-d-iniɣ, ttarraɣ-asen s leqder. Xaṭer umneɣ belli lsas uqɛad d leqder i t-ibennun. Donc xas tikwal bnadem ma yella yessaweḍ ad k-iṣubb ar niveau-nni-ines, akken ad tessexṣareḍ yid-s, neɣ ad k-id-ireggem akken ad t-tregmeḍ, ad s-terreḍ s rregmat, ṣafi ur temxalafem ara. Donc nekkini sawaleɣ yal tikkelt, qqareɣ-d ilaq ad nṛebbi dderya-nneɣ daxel n twaculin-nneɣ amek ara ttqadaren, parce que leqder d lsas, ama gar urgaz akked tmeṭṭut, ama daxel n twacult gar imawlan d warraw-nsen, ama gar watmaten d tyessetmatin, ama ad d-neffeɣ daɣen ɣer berra. Parce que d win i d-yettaken S wayenni nezmer ad d-nini, on est fier d'être des Kabyles. Parce que taqbaylit tebna f leqder. Donc, wigi yessexṣaren akkagi, a Zahra, ils se trouvent le plaisir, ttrebga-nsen akka i tebna, aḥlil fell-asen, d ayagi nezmer ad d-nini, tanefsit-nsen txuṣ, anda i ttafen le plaisir-nsen, ttafen lebɣi-agi, ferḥen, ahat mi, ad d-iniɣ, ad kem-id-ireggem kemmi, neɣ ad yi-d-ireggem nekkini, neɣ ad d-ireggem yemma, neɣ ad d-ireggem tiyesmatin d watmaten sur les réseaux sociaux. Mais nekkni ilaq ad nili neḥrec sur les réseaux sociaux-agi. Ilaq ad sen-nettarra s wawal aẓidan, i wakken ahat izmer ad issexṣer yiwet tikkelt, snat tikkal, tlata tikkal, ad s-yini ilaq-iyi ad uɣaleɣ ɣer ubrid, axaṭer ad iḥqer iman-is. Mais ma yella terriḍ-as s la manière-nni-ines ad tregmeḍ i keččini, donc ad s-yini agi xeddmeɣ akka, agi yelha. Leqbaḥa d lqella n ttrebga. Mais ma s manquer de respect i yiwen, s-yekkes leqder, d lqella n ttrebga, mačči i wakken ad d-nbeggen belli nif-it. Axaṭer ma yella sxeṣreɣ ɣur-m a Zahra a weltma, mačči lmeɛna-ines ifeɣ-kem. Mais lmeɛna-ines aql-i qell-inem. Ala win i yesɛan lqella n ttrebga, i yesɛan tiktiwin mecṭuḥen kan akka, i yesɛa d acu ara d-yini, i yettergimen, ilaq ad nennaɣ tiktiwin, mi ad neqqim nemḥemmal, xas ad nemxalaf di ṛṛay, mi ad neqqim nemḥemmal d atmaten d tiyessetmatin, akka i nezmer ad nebnu timetti lɛali. Voilà. Muḥend, neẓra tameṭṭut-ik plusieurs fois yid-k, nekk d yiwet i yesteɛṛfen, j'aimerais bien i txeddmeḍ akken. Lliɣ tabaɛeɣ-k mliḥ. Mais asmi i ɛawdeɣ ẓriɣ tameṭṭut-ik deg live akkit, imir-nni rniɣ ttqadareɣ-k kter. Parce que nniɣ-t-id plusieurs fois, igad i yi-ssnen, nniɣ-d tayet n tmeṭṭut d argaz-is. Parce que tameṭṭut ma teffeɣ deg uxxam-is, mačči d baba-s, mačči d gma-s i d tayet-is, parce que dayen tewxer fell-asen. Alors, nnif i tettsenni, tettsenni f argaz. Alors, ma tuli-d, teǧhed tayet-nni fi tkett akken. Ma ur d-tuli wara, tenququl tayet-nni. Ma tuli-d, tayet-nni diri-tt, seg teɣleb tayet-nni, dɣa d-tali bessif tayet-nni fi tselmag-nni. Muḥend, tameṭṭut-ik tefkiḍ-as leqder, neẓra-t deg les lives, neẓra asmi truḥem ar Tunes, neẓra tameṭṭut-ik, Muḥend, ass-agi, bien sûr, d lsas n twacult-ik. Aṭas, aṭas i yi-d-yennan acimi tessawḍeḍ tessekneḍ tameṭṭut-ik. Sḥusfeɣ-as, sḥusfeɣ i les commentaires-nni, parce que tebɛeɣ-ten akkit, ẓriɣ-ten akkit. Mačči d yiwen aṣṭer d ak-id-nniɣ akka. Parce que kečč textareḍ ad terreḍ s wawal aẓidan, nekk deg la page-iw ttextariɣ ad susmeɣ. Ur s-ttarraɣ ara i yiwen axir. Ad t-ǧǧeɣ kan yesɛa tikti-nni fell-i, tixer-as ad t-ǧǧeɣ akkenni. Alors nekki sḥusfeɣ-asen i les commentaires-nni, ssawḍen anda i d-ɛuyren belli tameṭṭut, tessawḍeḍ tessekneḍ tameṭṭut, et pourtant tameṭṭut-ik d lmilk-ik. D lḥaǧa d aglaw. Abruc-agi d aglaw. T-id-refdeɣ tura, t-id-sekneɣ. Tagi d tameṭṭut-ik, tessekneḍ-tt-id, timetti taqbaylit, llan igad i d-iffɣen contre-ik. Awal-ik. Ad d-iniɣ, a Zahra weltma, nekkini je suis fier de tmeṭṭut taqbaylit akken tella. Akken i d-sekneɣ yemma, ɛawdeɣ sekneɣ-d weltma, ɛawdeɣ sekneɣ-d tameṭṭut-iw, u sekneɣ-d yelli. Nekkini ar ɣur-i tameṭṭut, a Zahra weltma, c'est une fierté. Bien sûr. Aṭas i k-yini, yiwen d amedya, yenna-ak, yukadeɣ tameṭṭut am tinna, yenna-ak ad nɣeɣ iman-iw. Et pourtant, il vit à Paris. Donc, aṭas i yesɛan axemmem-agi, belli ma yella tameṭṭut-ik walan-tt lɣaci, donc aql-ik truḥ-ak lḥerma d nnif d trrugza. Akka i yettxemmim. Donc, le concept-agi, axemmem-agi i d-nufa akkagi, d lweqt ilaq ad t-nbeddel. Tukksa leqder n lḥerma, a Zahra weltma, melmi ara tesɛuḍ yelli-k, neɣ yemma-k, neɣ tameṭṭut-ik, u txuṣṣ di ttrebga ahat. Mais ma yella ad d-nbeggen leḥmala, leḥmala ur telli ara d lɛib. U tirrugza, a Zahra weltma, melmi ara kem-ttqadareɣ en tant que d taqbaylit. Parce que lɛebd yellan d argaz réellement, yellan d aqbayli n ṣṣeḥ, argaz aqbayli n ṣṣeḥ, d win yettɛuzzun tameṭṭut. D win yettqadaren tameṭṭut anda tella. Tameṭṭut en général, mačči obligé ad tili d tameṭṭut. C'est pas obligé, a Zahra weltma. Aql-aɣ nemyussan, ttqadareɣ-kem. Aql-i tiyessetmatin-iw i yellan sur les réseaux sociaux, ttqadareɣ-tent. Pourquoi ? Parce que c'est une question n ttrebga n wemdan. Ilaq ur d-nettṛebbi ara ay atmaten, j'insiste toujours sur ça, ilaq ara ad d-nettṛebbi arraw-nneɣ belli tameṭṭut d lɛib. Ilaq ara ad d-nettṛebbi arraw-nneɣ, arrac-nneɣ, belli tameṭṭut, taqcict, ur tewwiḍ ara azal n uqcic. Am uqcic am teqcict sɛan azal-nsen di sin yid-sen, ur d-nettṛebbi ara belli aqcic yuli ɣef tmeṭṭut, ur d-nettṛebbi ara arraw-nneɣ ar ass-agi n wussan belli tameṭṭut, ma yella walan-tt-id lɣaci, d lɛib, tettwakkes lḥerma, yettwakkes nnif, ainsi de suite. Tukksa lḥerma d nnif, d argaz ur nḥuder ara tameṭṭut-is. Tukksa lḥerma d nnif, d win ur nḥuder ara tameṭṭut. Tukksa lḥerma d nnif, d widak, d waṭas, ara d-iniɣ, ahat xeddmen lmal i tlawin-agi ar ass-agi n wussan, s yisem n tayri, s yisem n leḥmala. Parce que leḥmala tebɛed ɣef annect-agi, ilaq ad nesselmed i warraw-nneɣ leḥmala, ilaq ad nesselmed ad qadren lɣaci, ilaq ad nesselmed ad qadren tameṭṭut, ilaq ar ass-agi n wussan ad nesselmed i warraw-nneɣ, arrac, beaucoup plus, belli tameṭṭut-agi ur telli ara seddaw uḍar n wergaz. Mais tameṭṭut, c'est un soutien n wergaz, ilaq ad tt-iqader. Tameṭṭut-agi ur teḥwaǧ ara aṭas tmeṭṭut-agi taqbaylit. Tameṭṭut taqbaylit, ad d-iniɣ, pourquoi je suis fier de tmeṭṭut taqbaylit? Tameṭṭut taqbaylit d tin i yebnan tiwaculin xas di lḥif. Tameṭṭut taqbaylit d tin i iṣebren i lbaṭel. Tameṭṭut taqbaylit i d-iṛebban irgazen, xas ur tesɛi ara ttawil, ur cukkeɣ ara tilawin nniḍen à l'étranger qeblent annect-agi, ur cukkeɣ ara zemrent ad supportint ayen tesupporti tmeṭṭut taqbaylit. Donc tuklal leqder, ur ilaq ara ad nili nsetḥa yes, mais d tajmilt ara s-nerr i tmeṭṭut-agi taqbaylit. Tameṭṭut, à chaque fois, tmériti. Awal tenniḍ-t-id, ssneɣ tameṭṭut, ssneɣ tamɣart, anida tessaweḍ tesɛa tesɛa warrac i tesɛa ṭṭebbat les iberk ass-agi. S wacu i ur teɣri ara tmeṭṭut-agi, ur tesɛi ara les moyens, deg yiwen uxxam, deg texxamt n zik-nni, mi tṛebba-ten-id muggen ass-agi d ṭṭebbat. C'est pour ça i d-neqqar daymen, daymen, nekkni ur nṭallay ara cwiṭ n diri. Ur nṭallay ara, mačči d TikTok ara ɣ-irwin isem n tmeṭṭut, par exemple, neɣ d Facebook. C'est une minorité, a Zahra. Aɛṭik ṣṣeḥḥa. Drus yid-sen, drus yid-sen. Voilà, drus yid-sen, nekkni madam bina même ciṭuḥ-agi ad ikkes. Même ciṭuḥ-agi ad ikkes, bac ur ireggu ara aṭas, parce que ma llan aṭas i s-ismeḥsisen. Nekki remarquiɣ, ma tremarquiḍ d yidi, deg ttawilat-agi n l'internet, ad nerfed, par exemple, Facebook, ad nerfed la vidéo lɛali, ad d-nini, aya, toujours ad ttakeɣ iman-iw d l'exemple, i wakken ur s-ttuciɣ ara wiyaḍ. Par exemple, Cuisine Chnit Zahra texdem la vidéo d yiwet n tmuḍint. Truḥeḍ ad testileḍ les vues, ya Rebbi, ma balak 100, 100 neɣ 200 neɣ, ya Rebbi. Mi iruḥ rfed-d yiwet n laḥet teqbayliyin, ad taf tessers-d tilifun zdat-s, texdem-d leɣna, tceṭṭeḥ, ruḥ ẓer les vues n daglas. Subḥan Allah, ansi ten-id-ttawiɣ. Ma teṭṭalayeḍ deg tmetti taqbaylit, d acu bɣiɣ ad fehmeɣ ass-agi. Timetti taqbaylit teqqar-ak ad nḥareb ɣef nnif. Timetti taqbaylit contre tilawin-agi n TikTok. Mi ara teṭṭalayeḍ les vidéos n daglas, temni-tent-id yessulin. Nekk ad d-iniɣ a Zahra, weltma-ya yesɛa tan hypocrisie. Llan sin wudmawen, neqqar-d ayen ur nxeddem ara, neqqar-d ayen ur nxeddem ara. Parce que nekki ɣur-i, a Zahra weltma, je préfère ad sɛuɣ kigi am kemmini aṭas d watmaten d tiyessetmatin, ad ttɛuzzuɣ aṭas, aṭas, i ssneɣ sur les réseaux sociaux-agi, am d-iniɣ tuɣalem d tawacult-inu. Neṣṣeḥ, je préfère lqella-nni n widak yettwarebban, wala aṭas n lɛibad-nni, parce que ça m'intéresse pas nekkini beaucoup plus les vues neɣ les partages neɣ un truc comme ça, mais les messages que je dois passer, ara sawḍeɣ, mais axaṭer ẓriḍ a Zahra weltma, les réseaux sociaux-agi, ilaq ad d-nini i waṭas n tiyessetmatin neɣ d atmaten-nneɣ, d ayen ara yeqqimen aṭas n lweqt. Donc, ilaq, on doit faire attention. On dit pas de n'importe quoi, ur nxeddem ara n'importe quoi. Parce que ma yella tiyessetmatin-agi neɣ d watmaten-agi-nneɣ, peut-être ara ten-ikellex zzman-agi anda ttwayen aṭas n les partages, n les vues, ainsi de suite et tout ça, mais il viendra un jour, ils vont se regretter. Wala aṭas i ixedmen tidyanin, msakit ur faqen ara, mais à un bon moment, dans 10 ans, tzemreḍ ad d-tuɣaleḍ ɣer s-teqqareḍ di leɛnaya-nwen nfaṣit les vidéos-nni, parce que lliɣ ɣelḍeɣ, neɣ nniɣ-d awal-agi, neɣ xedmeɣ les comportements-agi. Donc, ad d-iniɣ, ad ssutreɣ di tiyessetmatin-agi-nneɣ, ahat tigi xeddmen n'importe quoi, neɣ atmaten-agi-nneɣ xeddmen n'importe quoi, ḥadret iman-nwen, parce qu'à un moment donné, il viendra un jour, peut-être ça va causer des problèmes dans votre vie personnelle. Xaṭer ad d-ikker mmi-k, ad tt-iferreǧ, ad d-yuɣal la vidéo-nni, d ayen ara tettḥisbeḍ aṭas, aṭas. D acu i ɣ-yeǧǧan ar ass-agi nettqadar iman-nneɣ? D acu i ɣ-yeǧǧan nessen anda i nesrusay iqejjaren-nneɣ? D acu i ɣ-yeǧǧan neẓra anda i nteddu? D acu i ɣ-yeǧǧan neṭṭef deg nnif-nneɣ? D annect-agi. Toujours nettxemmim ar twacult-nni tamecṭuḥt i d-nebna akkenni. Parce que c'est vrai, même Cuisine Chnit Zahra, ad k-d-iniɣ belli teskiddibeɣ, ad k-d-iniɣ ur sɛiɣ ara les problèmes, ttskiddibeɣ ara, parce que aṭas i yellan contre. Iwacu? Iwacu? Daymen tettuɣal ɣer tmeḥqranit. Daymen tettuɣal femme au foyer, mbeɛd teffeɣ-d tout de suite les réseaux sociaux, mbeɛd tuli tout de suite, mbeɛd la chaîne YouTube, mbeɛd, c'est pas normal. Ala a xalti, wellah ma ilaq, Cnit Zahra, ilaq ad tuɣaleḍ axir. Ma d-nuɣal ɣer tmeṭṭut, Mačči ma ur txeddmeḍ ara kan diɣen ayen, ma ur txeddmeḍ ara kan ayen diri, aql-ik-id ur tesɛiḍ ara, aql-aɣ nxeddem ayen lɛali, lḥemdullah. Ar ass-agi deg wasmi i kumaṣiɣ, yiwet d nekk deg wasmi i kumaṣiɣ ar ass-agi, ssneɣ d acu d-heddreɣ, ssneɣ d acu d-qqareɣ, ttmeyyizeɣ, ẓriɣ anda ad ruḥeɣ, anda ur ttruḥuɣ ara, menhu i ixeddmen, menhu ur ixeddem ara. Acḥal d yiwen i d-iqqaren rwaḥ xdem yid-i la vidéo, qqareɣ-as xaṭi. Parce que ẓriɣ qbel lɛebd-nni, est-ce que yemmériti, est-ce que nekk yewwi-as-d ad yili deg umṭiq-nni neɣ xaṭi. Mi ur d-qqareɣ ara belli ur sɛiɣ ara les commentaires n diri, neɣ ur sɛiɣ ara lɛibad ur yi-ḥemmlen ara. La dernière fois, ferǧeɣ live n yiwet meɛrufet mliḥ, tqeddec aṭas ɣef tmetti taqbaylit. Kecmeɣ deg live-nni, azul, azul. Teẓra-yi-d yuli-d azul, nekk ur yi-d-tecniḍ Zahra. Bon, tenna-yi-d attan tuli tecniḍ Zahra d yid-neɣ. Tenna-yi-d tuli tecniḍ Zahra d yid-neɣ, malheureusement. Tenna-yi-d malheureusement, cuisine Cniṭ Zahra d tameṭṭut i iqeddcen s lḥerma, i iqeddcen s nnif, i d-yettaken aṭas n lfayda i tmeṭṭut, tenna-yi-d mais malheureusement ur d-tuli wara. Maɛlic, nekk kemmleɣ live-nni. Mi ifuk live-nni, sawleɣ-as. Nniɣ-as, ferǧeɣ live-im, tenna-k ɛelmeɣ telliḍ yid-i. Nniɣ-as mi tenniḍ-d lhedra tɣelṭeḍ, tenna-d jamais. Nniɣ-as si tcekkreḍ-iyi-d, ṣaḥit, xeddmeɣ s nnif, xeddmeɣ s lḥerma, ttakeɣ-d tamusni i tlawin akkit. Nniɣ-as mi tenniḍ-d ur d-uliɣ ara. Amek i teẓriḍ belli ur d-uliɣ ara? Tenna-d ur tesɛiḍ ara aṭas n les abonnés. Mi m-d-yennan ur sɛiɣ ara aṭas n les abonnés, nniɣ-d vérifier la page-im. Dagi ad teẓreḍ belli truḥ akk i tpul. Menhu i kem-issawḍen, menhu i m-ifkan l'ordre ad tkecmeḍ ɣer la chaîne YouTube-iw, ad teẓreḍ est-ce que ihi yeɛna-kem wayen i d-ttakeɣ, neɣ ɛnan-kem acḥal i sɛiɣ les abonnés. Iban nniɣ-as ass-agi ad kem-id-sfehmeɣ, nekk uliɣ-d. Kemm ar ɣur-m balak teẓriḍ-iyi-d ur d-uliɣ ara, mi nekk uliɣ-d, iwacu i d-uliɣ? Parce que femme au foyer, femme ur tesɛi ara niveau scolaire. D tameṭṭut i yellan deg uxxam, d tameṭṭut i yellan tezwar deg ttrebga n warraw-is, d tameṭṭut i ikufḥen i wakken ad texdem axxam, d tameṭṭut i d-isɛeddan aṭas les problèmes, d tameṭṭut i ikufḥen i lehlak, gar lehlakat i yewwin aṭas n tlawin, un cancer du sein. Nniɣ-as donc nekk ass-agi wwḍeɣ ɣer wannect-agi n les abonnés, donc wwḍeɣ ssawḍeɣ xedmeɣ annect-agi n les vidéos, nekk uliɣ-d. Kemm ar ɣur-m ur d-uliɣ ara, akkagi i teẓriḍ. Nniɣ-as mi nekk uliɣ-d, parce que ẓriɣ amek i tt-id-suliɣ la chaîne-agi. Ur tt-id-suliɣ ara kan akkagi. Uliɣ, ɣliɣ-d, uliɣ, ɣliɣ-d, uliɣ, ɣliɣ. C'est pas facile. C'est un combat. Ṣaḥit. D la vidéo ad tt-id-teẓreḍ, cuisine Cniṭ Zahra, labas biha, ad txedmeḍ la vidéo très très bien. Mais deffir la vidéo-nni, ya ḥesra, acḥal n teḥkayin i yellan bac xedmeɣ la vidéo-nni. C'est un combat derrière. C'est un combat. Voilà, c'est pour ça i d-qqareɣ, ilaq ad encourager tameṭṭut. Atmaten-nni i ɣ-d-ittḥessisen akkit, madabihum sɛan aṭas n lɣelṭat, les faux des comptes. Des fois tɛelmeḍ ad qqimeɣ weḥd-i, weḥd-i, ini-as ur ɛawdeɣ akk sɛiɣ Facebook. Deg iḍ, wellah ar deg iḍ, mbeɛd ad uɣaleɣ ad ṭṭaleɣ, ttɣiḍen-iyi les abonnés-nni yettqadaren akken tawacult tamecṭuḥt. Tebna-d s leḥmala, tebna-d s leqder, akka i d-tenniḍ akkagi. Alors nnumeɣ-ten, nnumen-iyi, ṭṭalayeɣ toujours ar lǧiha-nni lɛali, iniɣ-as mačči f cwiṭ akka migi. Madabina ncallah ad ifak akkit wannect-agi, ad nuɣal nettemqadar am zik-nni. Tajmilt tameqqrant a Zahra weltma, i tlawin i yellan am kemmini, i yellan quand même c'est des femmes au foyer, i kina m-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, d les femmes au foyer i ɣ-d-iṛebban. Yemma ur telli ara d tameṭṭut iɣran mi d-ṛebba, mais je suis fier deg yemma, parce que ad ttwaliɣ ar ass-agi n wussan, d tilawin-agi i d-nufa, d tiyemmatin-agi neɣ neɣra-d, i d-iṛebban, i ɣ-d-iṛebban, i d-iṛebban irgazen d tlawin ass-agi s wacu i nezmer ad nzux daxel n tmetti-nneɣ, i d-iṛebban irgazen qui ont quand même donné à fond i tutlayt taqbaylit, i yessufɣen même la culture-nneɣ, les traditions-nneɣ à l'étranger, à travers le monde entier. Donc, tameṭṭut, les femmes au foyer, ad sent-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-akent akken tellamt. Leqraya mačči d leqraya ustilu kan di lakul, deg uɣerbaz, mais leqraya n ddunit. Leqraya uqerruy. Voilà, d ttrebga lɛali, a Zahra weltma. Ur ḥseb ar teɛyuḍ acḥal d tameṭṭut i yellan femme au foyer ur teɣri wara, mi tesɛa aṭas deg ifassen-is, tesɛa aṭas deg wallaɣ-is. Nekk d yiwet i yessnen yiwet tekteb isefra. Tettrujustriten, teqqar-iten-id, wellah ad sen-tesleḍ des fois, ad s-tiniḍ tagi temmériti amḍiq. Mi tezga deg twacult anida c'est interdit ad d-yini isefra-nni, u c'est interdit ad isel yiwen i la voix-ines. Alors nekkni f annect-agi nettḥarab, iwacu i d-qqareɣ ur ɛir ara fell-a ad ffreɣ belli lliɣ femme au foyer, ur ɛir ara fell-a ad d-iniɣ sɛiɣ niveau leflani, yiwen ur yeẓri. Zemreɣ ad d-iniɣ wellah kifeɣ deg l'université. Mais iwacu i t-id-qqareɣ? Iwacu i t-id-qqareɣ à chaque fois? Mačči d le point faible n dagla, non, au contraire. Wellah d le point i d-irennun aṭas lqewwa, d le point i d-ttakeɣ i tatmatin i yellan deg uxxam, bɣant ad xedment, bɣant ad d-alint, ttagadent. Alors nekk mi ara t-id-iniɣ bac ad s-tekkseɣ tabuni, belli mačči yelli ma teɣriḍ ara, ur tesɛiḍ ara le droit ad txedmeḍ. Neɣ d acu, toujours, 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 llant les limites, yella toujours nnif, yella toujours, toujours d nnif, développer f yiman-im, ddu f yiman-im, xdem f yiman-im. Mais mi ara tettekleḍ, tṣeffaḍ gar-am d gar Rebbi, ḥuder tawacult-im, dinna d lḥaǧa nniḍen. Dagi tsurfeḍ ad d-uɣaleɣ alma d Nna Xedduǧa, parce que Nna Xedduǧa deg ṣṣbeḥ ma nhedder-d yid-k, mi nekki ruḥeɣ-d, nekki tenɣiḍ-iyi deg ṣṣbeḥ kemmini. Mazal txeddmeḍ ulman? Ih. Tessedhayeḍ iman-im neɣ txeddmeḍ? Ssedhuyeɣ iman-iw, xeddmeɣ ɣef yiman-iw. Ihi. Tufiḍ, ala, c'est pour ça sɛiɣ ara les problèmes d tmeṭṭut-ik. Tura i d-ufiɣ i wacu sɛiɣ ara les problèmes. Xaṭer tikwal tawafit-agi diɣen ẓer txelq-d uguren. Bien sûr, bien sûr. Tura ad kkseɣ ulman-agi ad ruḥeɣ ar tmeṭṭut. Ad yi-d-tewwet yemken i teslit-is ad d-tfeqɛeɣ. Nekk yemken ad d-wteɣ deg warraw-iw ad fqɛeɣ. Ticki qqimeɣ din. Tenna-yi temɣart-iw ad tt-yerḥem Ṛebbi. Ih, ad tt-yerḥem Ṛebbi. Tag Ṛebbi n lǧennet. Tenna-k teẓriḍ a yelli taḍuṭ-agi ur tettixir ara. Anɛam. Tenna-yi-d i d-tenna-k. Walaɣ-tt i berra teqqim. Nniɣ-as acḥal i ur d-tuliḍ ara ɣur-i. Nniɣ-as ssirdeɣ taḍuṭ, fsiɣ, ttqerɛiceɣ, xaqent tlawin ẓẓent iberdan. Nniɣ-as ayɣer? Ttixer-as tura. Tura ixuṣṣ-ikem lmeṣref, yerna d tagi yeddan. D win ma yettkellif, d tagi d iṣurdiyen. Ttaken i warraw-iw, lḥemdullah. Nwa d ameṣruf i kem-ixuṣṣen mi txeddmeḍ wagi. D ameṣruf i ixuṣṣ, ameṣruf ma ixuṣṣ-iyi. Ulac. Dɣa tenna-d, tixer, steɛfu tura. Nniɣ-as aniɣer ara ruḥeɣ, nniɣ-as ad truḥeḍ ɣer deg ad teqqimeḍ. Nniɣ-as ad ruḥeɣ ass-agi ad qqimeɣ ɣur-m din. Twalaɣ-kem-id tǧehdeḍ, aql-ikem i berra, lḥemdullah. Azekka ad d-ruḥeɣ, seld azekka ad d-ruḥeɣ. I wayeḍ, acu ara xeddmeɣ kul ass dagi? Ad thedremt ɣef teslatin-nkent. Nniɣ-as ad nhedder. Nettat meskint ad tehder, tinna ɣur tella. Tḍaq. Teffeɣ ur tetteffeɣ ara. Yerḥem Ṛebbi. Nekkini ɣer nniɣ, ur tettixir, nniɣ-am-d kan akka. Ur kem-tettezzi. Ur teskiddib fell-i, ur thedder fell-i. Melmi teɛyiḍ, sers aqerruy-im ad teṭṭseḍ, sers-iten-id ar yalbi, xdem-iten am uhgumma. Alors, Nna Xedduǧa tessedhay iman-is s wakka. Ssedhuyeɣ iman-iw. Tura, mi qqimeɣ akken wqafeɣ ɣer berra. Ad ferneɣ tinna yumsen xaci. Melmi tt-ssirdeɣ, sdiɣ akka. Illa melmi ttakeɣ i teḥdayin tefsuyin-iyi-d akka, xaṭer kerheɣ asefsu-nni. Awlman akk d uqerruy. Seg-s ad ḥefḍent yakan teḥdayin-nni. Ad ḥefḍent. Ttakeɣ-ten mi teḥdayin tefsuyent-iyi-d, nnant-d yumayen i tḥanut, amek a Nna Xelluǧa, mazal tettelmeḍ ɣer tura. Nniɣ-as ur ččiɣ, ur sɛiɣ taqendurt, walu, aql-ikem-id ur sɛiɣ tisebbaḍin. Mi yi-d-xellṣent imir tlawin-nni, ad ruḥeɣ ad d-awiɣ kulci ara ččeɣ, ad d-awiɣ acu ara ččeɣ. Nniɣ-as akka tebɣa. Ça va akkagi tura? Yelha. Nnant-d d tidet, d tidet. Nniɣ-as ihi susmemt, xedmemt akkagi am nekk, tɣimamt deg uxxam. Ɛandemt-iyi akkagi, i wellah. Xiḍemt. Teẓriḍ, asmi ur sɛiɣ ara akkagi lmiṭru deg ufus-iw, nekk tura ɛeddan 30 sna akka i xeddmeɣ. Ibarek. Ɛeddan 30 sna. Uqbel ad ilal Muḥend iwala, ass-a akka i xeddmeɣ. Tura aqcic d Muḥend i tesɛiḍ? Llan tlata nniḍen. Tlata, alors seg tesɛiḍ tlata warrac? Akked setta. Setta teḥdayin, Allah ibarek, am ten-iḥrez Rebbi merra. Yal yiwen s lqima-ines, yal yiwen s umkan-is. Ncallah ya Rebbi. Ass-agi am d-iniɣ s lferḥ d ameqqran. Wellah, à chaque fois i k-d-iniɣ ad d-aseɣ, le but-iw d yemma-k. Bɣiɣ ad xedmeɣ yid-k la vidéo, parce que mi wellah, nekki d le genre-nni i iḥemmlen akken timɣarin. D'ailleurs, mi kem-id-ufiɣ akka tmuṣṣaḍ wagi, tettarraḍ-iyi-d ciṭuḥ ar deffir. Parce que nekki tṛebba-yi-d yiwet akka d kemmini. Tṛebba-yi-d yiwet temɣart. Tagi d jida. Mačči d yemma. Temmut xalti, sɛiɣ yemma. Mi d jida i d-iṛebban. Jida. Timɣarin-nteɣ akk tṛebbi, warraw-nteɣ ussan-nni. Fell-as talwit d ṛṛeḥma. Alors, mi ara ẓreɣ akkagi tamɣart, tettuɣal-iyi-d leḥnana-nni, leḥnana-nni n zik-nni, mi ara ẓreɣ akka leḥwayeǧ-agi, ad kem-iḥrez Rebbi. Ncallah. Mmuger-iyi-d acu wass n yiwet, ruḥeɣ ɣer udrar-inna. Xaṭer imawlan-iw hna d iwessaren, deg Zarazen, ruḥeɣ ad d-ẓureɣ tameṭṭut n gma, ussan iɛeddan i temmut, ad tt-yerḥem Rebbi. Nniɣ-as i weltma, yani teɛlim weltma, nruḥ ad tt-id-nẓur. Xedmen-as aẓekka, ur ḥṣiɣ ara. Wwḍeɣ cwi ufiɣ-tt. Ẓureɣ-tt-id, tmuger-d yiwet. Tenna-k d kemm i ixeddmen ulman. Nniɣ-as d nekk. Tenna-k siweḍ-iten 40 imelyan. Tenna-k abɛaḍ-as la ttnuzun 10 imelyan. D ṣṣeḥ. Tenna-d kemmini siweḍ-asen 40 imelyan. Nniɣ-as ihi ma 40 imelyan, tura ad d-aɣeɣ takeṛṛust, ad d-awiɣ lpirmi. Ɣaya-kem, yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa, am d-iniɣ. Iḥrez Rebbi. Iḥrez Rebbi, yesɣezzef Rebbi di leɛmer-im. Wallah, aṭas. Nniɣ-as, ihi tura, nniɣ-as, rebḥeɣ ɣer tezgar-agi d-ruḥeɣ, ẓriɣ tameṭṭut n gma-s i Rebbi lǧennet. Si k-ixuṣṣ-ikem tkerrust d lpirmi i kem-ixuṣṣen. Yeǧǧa-kem umɣar-im, wissen ma kem-yeǧǧ. Ay ttagareɣ. Nniɣ-as ad ruḥeɣ ad d-aɣeɣ takerrust, ad d-awiɣ lpirmi. Tenna-d, ihi a xalti, ṭixer-as lḥeqq Rebbi, ad tesseɣliḍ lqima la txeddmeḍ 2 imelyan. Tura wwḍen 40 imelyan. Parce que d lmiti. 40 imelyan, imir ur teffeɣ ula d tuffɣa. Kemm i txeddmeḍ kan, si tessneḍ i lcommerce, si tessneḍ i lcommerce, alors tessneḍ i lcommerce. Ẓriɣ 40 imelyan, teddi-yi ur ffeɣ akken. Kemm à la file, tefkiḍ-as ddḥis. Pression 40 imelyan. Aya, wellah ar tesseḍ, txeṣreḍ aḍis-agi, kem-iḥrez Rebbi. Ad selmeɣ kan, ad selmeɣ. 40 imelyan, wayeḍ ad d-yefk. Ṣṣeḥ. Ẓriɣ, ad sen-tṣeddqeḍ alli. Wellah. Tiftusin imi d-ixedmen. D ṣṣeḥ, wellah d ṣṣeḥ, d awal lɛali. Ma tefkiḍ-ten i umeɣbun, ad sen-tafeḍ. D awal lɛali. Ma tqubleḍ yis-sen deg uxxam n mmi-k, kif kif. Tefkiḍ-ten i mmi-k, yettwab. Tefkiḍ-ten i yelli-k, yettwab. Wala la tettɣimaḍ, ha-t-ay tura. Lɛeǧǧal di leɛqel-is, illa ṣṣeḥḥa-s i d-ixdem ayen umi yezmer. Ad kem-iɛin Rebbi, ncallah, yefka-am tazmert, ncallah. Ad d-uɣaleɣ alma d ɣur-k, ad k-d-iniɣ Muḥend iḥrez-ikem uma d kemmini. Ad k-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant. C'est pas facile ad yeldi yiwen tagurt-is kan akka yiwen. Kečči ass-agi teldiḍ-iyi-d tagurt-ik, rziɣ-d ar ɣur-k s lferḥ d ameqqran. Ad k-fkeɣ ameslay-ik aneggaru, ad t-id-tiniḍ i Leqbayel merra. Bon, d ayen i tesɛa d lḥedd, la vidéo zmireɣ ara ad dépasiɣ deg YouTube 35 dqiqa. Alors, ad k-d-iniɣ ad tefkeḍ ameslay-ik aneggaru i Leqbayel. Ksiǧi, a Zahra, weltma, mi nniɣ, lliɣ-d tawwurt n uxxam-iw, ad m-tt-id-lliɣ yal tikkelt a Zahra, ad tt-id-lliɣ yal tikkelt akk i wid ara afeɣ d lɛibad yettuṛebban, yettqadaren wiyaḍ nniḍen, d wid yesseḥbibaren ɣef wayen yelhan di tmetti-nneɣ taqbaylit. Nekk ad d-iniɣ, yal tikkelt qqareɣ-asen, ḥemmleɣ-ken, ttɛuzzuɣ-ken. Parce que akkagi i d-ṛebba yemma akked baba. Ṛebban-iyi-d ɣef leḥmala, ilaq ad ssutreɣ Iqbayliyen akken ma llan, ad d-ṛebbin dderya-nsen ɣef leḥmala, ad tt-id-ṛebbin ɣef leqder. Mi tt-id-nṛebba akkagi, ur cukkeɣ ara yiwen ma yella yettqadar daxel n uxxam-is, ur d-yettuṛebba ɣef leḥmala, izmer ad ɣ-iḥemmel a Zahra nekkni. Ur nezmir ara ad d-nemlil sur les réseaux sociaux nemɛuzet. Donc, ayagi yellan ass-agi, a Zahra weltma, axaṭer kemm automatiquement ṛebban-kem-id imawlan-im. Nekk ṛebban-iyi-d imawlan-iw, d waṭas i ɣ-d-ittḥessisen ttuṛebban. Tettcuddu-yaɣ leḥmala-agi, leqder-agi, d tagi umi neqqar taqbaylit a ɣ-icudden. Donc, ssutureɣ yal yiwet d yal yiwen, mi ara tafem yiwen iqeddec ar wayen ilhan, ad s-iniɣ, quand même, il faut l'encourager, fket-as afud ar zdat, qadret-tt, u ssutureɣ yal yiwet d yal yiwen daɣen tikit, ad s-iniɣ, lsas n tmetti taqbaylit d tawacult, seḥbibret ɣef twacult-agi, kkset les tabous-agi ur nemɛin ara, leḥya-agi, il faut avoir la communication daxel n uxxam. Ass azekka ma ad d-sufɣeɣ tiwaculin-agi iqeɛden, ad d-teffeɣ tmetti d wayen ilhan, u ad d-nemyaggar sur les réseaux sociaux-agi di leqder, d wayen ilhan, di leḥmala, d wayen nettɛuzzu. Tebɛet, ḍefret wigi ixeddmen ayen ilhan, ǧǧet-aɣ i wigi yessexṣaren d wigi yettbehdilen taqbaylit-agi. U tanemmirt-im a Zahra, imi d-terziḍ ɣer taddart-nneɣ Ubiẓar. Axxam tura tessneḍ. Tanemmirt-ik. Merḥba yes-m, yal ass am kemm am twacult-inem a Zahra. Tanemmirt-ik. Ttaseɣ-d aṭas tikkal Tizi Uzzu, parce que dagi lliɣ ttdawiɣ deg Tizi Uzzu, mais lǧiha-agi Abiẓar. Déjà seg tamezwarut i sliɣ, ur skiddibeɣ ara fell-ak. Alors, s lferḥ d ameqqran i lliɣ dagi yid-wen. Ferḥeɣ mliḥ mi mlaleɣ d twacult-ik, swa d yemma-k, swa d tameṭṭut-ik, swa d baba-k. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen. Ad s-iniɣ tanemmirt i madame-ik i yellan tɛetteb iman-is yakan fell-aneɣ. Malheureusement, amɣar-nni yeṭṭes. Ur nebɣi ara ad t-nesɛu, voilà, ur nebɣi ara ad t-nesɛu yid-neɣ. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt i tikkelt tis snat. Yeqqim-d, yettɣama-d daymen akken i wen-d-qqareɣ a Leqbayel, yettɣama-d le message, lmeɛna n tɣimit-agi d-neqqim akka, lmeɛna n tirza-agi, mačči kan akkagi d-rziɣ deg Uqbu, alamma d dagi, ṣafi yebɛed lḥal, mais mačči kan akkagi pour rien, ruḥeɣ-d ar dagi i wakken ad wen-d-iniɣ ilaq nekni ad nencudd deg way gar-aneɣ, ilaq nekni ad nemyeḥmal, parce que tenniḍ-t-id, ma ulac leḥmala, ulac walu. Leḥmala-agi ad d-tebnu, ad d-tkumaṣi deg twacult, ad d-tebnu leḥmala-agi même deg les réseaux sociaux-agi, ilaq ad nemɛawan seg-sen, ilaq ad yili leqder, d tagi i d tiɣri-nneɣ, d wagi i d le but la vidéo n wass-agi, uma ur ugiɣ ara fell-i ad rreɣ iman-iw ur k-ssineɣ ara akkit, mais xaṭi, nekkini, j'aimerais bien, yeɛǧeb-iyi ad k-d-iniɣ afud igerrzen ar zdat, yeɛǧeb-iyi wayen i txedmeḍ d twacult-ik, j'aimerais bien ad k-id-ttɛanaden s waṭas, parce que mačči d lɛib ma tsekneḍ yemma-k, mačči d lɛib ma tsekneḍ tameṭṭut-ik, Tameṭṭut-ik ma ur tt-ẓrin ara medden deg les réseaux sociaux, aql-ik tessufɣeḍ sidi-k deg ṭumubil ẓerren-tt lɛibad, aql-ik tewwiḍ-tt ar tmeɣra. Alors yiwen ad yekkes ciṭuḥ le tabou-agi, ad nessyu au maximum. Même c'est vrai, Allah ɣaleb, llan lɛibad, Allah ɣaleb fell-asen, akken i d-ttwarebban, mais ad nessyu amek ara nekkes annect-agi, ad nessyu amek ara nemxawat deg wagar-aneɣ s Leqbayel, parce que taqbaylit-agi, nniɣ-t-id ɛawdeɣ-t-id, ncallah, taqbaylit-agi nniɣ-t-id ɛawdeɣ-t-id, ɣlin fell-as yergazen, mačči d yiwen, mačči d sin, ḥseb ar teɛyuḍ, ɣlin fell-as idammen. Alors nekkni d lwaǧeb fell-aneɣ ad nesseḥbiber ɣef teqbaylit-agi, d lwaǧeb fell-aneɣ ad nesseḥbiber fell-as s wayen umi nezmer. Balak kečč tesɛiḍ ttawil-agi, tettḥebbibireḍ ɣef twacult-ik, nekk seḥbibireɣ ɣef la cuisine, seḥbibireɣ ɣef leɛwayed, ɣef tmeṭṭut, tayeḍ akken, tayeḍ akken, tayeḍ akken, i wacu ur nettemɛawan ara akkit, i wakken ad d-nefk timetti, i wakken ad d-nefk l'image i leǧnas ɣef teqbaylit. Lḥemdullah, ass-agi neẓra tilawin wwḍent ar d asawen s useḥbiber-agi n teqbaylit. Ad wen-d-iniɣ akkit i kunwi i d-ismeḥsen, Leqbayel di rebɛa tɣemmar n ddunit. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt i d-ismeḥsen, ur tettut ara ad ɣ-tpartajim la vidéo, ad ɣ-tezzuzrem i wakken ad tesɛum lfayda, i wakken lehdur-agi imelḥanen i d-nesla akka twacult-agi ass-agi, yesselmek, i wakken ad sfaydin imecṭuḥen yakan i d-ittḥessisen. Ad wen-d-iniɣ merra, ǧǧiɣ-awen lehna, talwit, ar tufat.